Diyos marhay na banggi po sa indogabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pagatindir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, hindi itaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabota na sinautob ang sa imong kabutan na atamano ng kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mo mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pagabuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po ang gabos.
Ngunyan po ikaapat na semana kan Adviento. Asin ikapitong aldaw kan simbang gabi. Ang sa tuya po mga mass sponsors, iyon mga minasunod. Rosita Milante, Rosalina D., Merlin Candano, Emily Tan, Daisy D., Helen Garcia, Arlene Relucio and family, Renato Lim and family, Giselle Asaytuna and family, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jean Gapayaw and family, Maribel Ranyola and family, Martin Sikat and family. Ang sa tuya pong mga mass intentions, iyo po ang mga minasunod. Misa pasasalamat, Nindayani Padilla and family, Mr. and Mrs. Vicente Ervas and family, Castuera and Haushan family, Ana Rose Porlares and Porlares family, Giselle Asaytuno, devotee, Leo and Cynthia Ramos, Erwin Tan, Ann Salazar and family, Rodriguez and Gurat family. Thanksgiving Mass for answered personal intention offered by Dr. Jean A. Mirandilla. Pasasalamat dolot man ni Carmel Ann Rose Dolot and family, Mel, May and Poy, Trillias family, and for the gift of life for Ezekiel Theo Navarro, dolot po ni Beverly Navarro. Mga special na intensyon, that Nika should continue her studies in UST Legazpi and praying for her to enroll the second SEM January 2025, dolot po ni Nenet. For Rochelle Tan, dolot ni Erwin Tan. For healing, dolot kan Rosine family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Justin Raymond, Kansanyosa family, Vicente, Elena, Selwyn, dolot kan Astillero family, Ruben, Leticia, dolot ni Lian Rico Obal, Vicente Sr. and Salvacion, dolot ni Rose Santillan Melitante, Manuel Marlo, dolot ni Eden Lanuza and children, Winston, dolot ni Nathaline W. Shoson. For All Souls, dolot ni Freda Radke. For All Souls, dolot ni Ann Salazar and family. For Mike, dolot ni Mila Bocalig. For Helita, dolot ni Joy Marbella. For Innocencia, dolot ni Dr. Jean A. Mirandilla. Maria Donna, dolot ni Kathleen Baliza. Emiana, dolot kan SJTP. For All Souls, dolot ni Orlando Cortez. Ang Adviento patapos na. Asinan sa tuyang atensyon, pasiring na sa pagkamundag kan sa tong kagurangnan. Ang Domingo ngunya nagpapagiromdom sa to, kan pagkuyog asin pagtubod kan mga tawo na nagandam kandalan. Lugod, magin kita siring ki Maria asin Jose, na nagsarig sa kabutan kan Dios asin inako an paraligtas sa indang mga buhay. Sa paghalat asin paglaom, inaandaman ta ang pagkamundag ni Jesus na nagdara sa to nin pagkamuot, katuninongan asin kaligtasan. Andamon niya to ang satuyang mga puso sa pag-ako sa iya. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa mga banwan, madagong
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Ngunya nabanggi, ikapitong misa aginaldo, siring man ikaapat asin ultimong Domingo sa panahon nin Adviento. Iniimbitaran po kita na darahon ang liwanag ni Kristo sa kinakban. Halagad bago ka iyan, hagadon tang paliwanagan mo na kan Diyos ang satuyang mga puso. Siya na nagpapatawad, nagpapanibago kan satuyang buhay. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurang tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, pakipanoa kan sa imong grasya an sa mong mga isip. Tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitawon ni Kristo sa imong aki. Madara sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Jesucristo kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mikas na anhading madatong daimahali sa dakulang banwa, kundi sa sarong sadit na banwa, an Bethlehem. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banuan ni Jerusalem, tipunan sa imong hukbo, napapalibutan na kita. Sinasalakay ninda ang lider nin Israel. Nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda. Alagad, hali sa imo maluwas para sa sako, ang saro na iyo ang magiging leader nin Israel, na ang ginikanan masususog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya papabayaan nin kagurangnan sa indang mga kaiwal ang sa iyang banwaan, sagkot na umabot ang panahon na ang babae, mangaki nin aking lalaki. Dangan, ang sa iyang kapwa mga Israelita na tinapok mabalik sa indang banwaan nin Israel. Pagdatong niya, papamayuan niya ang sa iyang banwaan sa kusog na naghahali sa kagurangnan, asin sa kamurawayan kan ngaranin kagurangnan na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninongan ng sa iyang banwaan,
Hulitaan mga tao sa bilog na daga, pagmimidbid kan sa iyang kadakulaan. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, ipahiling mo sa samoan sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Danguga kami, o pastor nin Israel, himatea kami, ika na pamayokan sa imong mga karnero, ika na nakatukaw sa trono sa ibabaw kan mga kerubin, magpahiling ka sa mga tribo ni Efraim, Benjamin, asin Manasas. Ipahiling mo ang sa imong kusog, asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. O Diyos nin mga hukbo, kilingan mo kami. Dumungaw kahalis sa langit asin hilinga kami. At amana ining ubasan, ang banwaan ni tananom kan sa imong kamot, pinatalubo sa good na pumusog. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Alagad suruga asin atamana ang banwaan na pinili mo, ang nasyon na pinakusog mo, mong gayo, daimi ng gadi ka tatalikdan. Tawi kami nin buhay, asin aapodon mi ang sa imong ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa moan sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. An ikaduwang babasahon, minaimbitar sa to na maging andam, asin makinuyog-kuyog siring ki Jesus. Tanganing an biyaya kan Diyos, mapasato. Mahalaga ang kapakumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya akan si Kristo magdigdi sa kinaban, nagsabi siya sa Diyos, mga sakripisyo sa kaatang, daimo minamaawot, alagad inanda mo ang sarong hawak para sako. Daimo nawilihan ang tinutong na atang, ni ang mga dulot para sa mga kasalan. Kaya nagsabi ako, Oya ako, O Diyos, tanganing mag-utob kan sa imong kabutan. Siring sa nasusurat dapit sako, sa libro kang katugunan. Enot nagsabi si Kristo, habo ka asin daimo ikinakaugma, an mga sakripisyo asin mga dulot, o an mga tinutong na atang, asin an mga dulot para sa mga kasalan. Sinabi niya ini, maski an mga sakripisyo, idunulot susog sa katugunan. Dangan nagsabi siya, Uya ako, O Diyos, tanganing mag-utob kan sa imong kabutan. Kaya inali nin Diyos ang gabos na daan na atang, saka isinalihid ang atang ni Kristo. Huli kan kabutan na iyan, nalinigan kita kan satong mga kasalan, kan idulot ni Kristo ang sadiri niyang hawak, makasarong beses, para sa gabos na panahon. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mga aldaw na idto, si Maria nagduman sa sarong banwaan sa kabubuludan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaong galang siya ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan pagtaong galang ni Maria, huminiro an aki sa tulak niya. Napano kan espiritu si Isabel, asin nagtaram nin makusog, paladan ka sa gabos na babae, asin paladan ang aki na dinadara mo sa imong sinapupunan. Si Isay ako na pagsungkoon kan ina nin sakong kagurangnan. Huli ta pakadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan ng aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, ta nagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo, kan kagurangnan. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Harani na po ang Christmas, just 4 days to go. Kaugalian tapong mag-uruli sa sadiritang mga lugar asin harong, tanganing makaibahan ta sa mga aldaw na ini, ang mga tawong harani sa puso ta. Mga kapamilya, amigo, amiga. Excited kita pag may nag-uuli, lalo na kung haloy ta sindang nakaibahan, lalo na kung may darang pasalubong, naglulukso ang puso, dahil haloy na pinagplanuhan, pirang bulan pinagtipunan, tangani sa nang makapagpaugma kan sa diri, kan pamilya, kaiba ang mga namumutan. Arog po kaini ang pagkamuot. The proof of love is in the works. Love is mostly proven in actions, in our every effort for the beloved. And when love is seen in action, it makes the heart leap for joy. Aram mong namumutan ka dahil da isa na tinaram, kundi nahiling mo sa gawe, sa gibo. Digdi po sa satuyang ebanghelyo, naglukso man ang puso ni Santa Isabel dahil kan ipinahiling ni Santa Maria na pagkamuot. Sarong klase nin pagkamuot na da isa na nagtataram, kundi pagkamuot na naghihiro, naglalakbay sa kabubuludan, nagdadalaw kan kapwa. Love, if it is true, should be seen in the works. Kaugalian po kan mga Hudiyo na alalayanan sa indang kapwa babae kun mga ngaki. Kaya kan naberitaan po ni Maria hali sa anghel na anum na bulan ng bados ang pinsan niyang si Isabel, susog sa kaugalian, kaipuhan tabangan niya ang sa iyang kapwa babae. Dai na siya nagduwa-duwa o nagpara halat pa. Nagbiyahe tulos si Maria nin halawig asin harayo, tanganing makaduman sa harong ninda Zacarias asin Isabel. You know, according to biblical scholars, the couple Zechariah and Elizabeth may have lived in a town like Ain Karim, which is about 130 kilometers from Nazareth. And so, it was definitely an inconvenient journey for Mary, who was also pregnant. Sa inpo ka mo nakahiling nin babaeng bados na ninigbabiyahe nin harayo.
garok kuduton po yan kan biyenan. Digdi ka sana, di magparahiro. Alagad, maugma po si Maria dahil igwas siyang pasalubong. Daradara niya ang regalo kan sa iyang presensya, the gift of her presence, asinan presensya kan kagurangnan na yaon sa sinapupunan niya. Ang pasalubong ni Maria na madalaw, si Jesus, ang Mesiyas. Pag-abot po ni Maria sa harong kan mag-agom na Zacarias asin Isabel, namati ang tulos ni Isabel, ang presensyang ini, namati tulos ang pasalubong. Sabi digdi sa Ebanghelyo ni San Lucas, pagtaong galang pa sana ni Maria, luminukso si Isabel sa kaugmahan asin bako sanaan ina, pati si San Juan Bautista na yaon sa sinapupunan niya, naglukso man sa kaugmahan. John leaps for joy. According to the interpretation of theologians, ini pong paglukso ni San Juan Bautista sa sinapupunan ni Isabel is his very first prophetic act. We know that John the Baptist is the last prophet. Nagpuon-puan sa iyang pagpropesiya, yaon pa siya sa tulakan ina niya. Yaon pa sana sa sinapupunan, ibinabareta niya na ang pagdatong kan Mesiyas. Nagkakaurugma po sindang gayo dahil daisa na sinda binisita ni Maria, kundi binisita sinda kan kagurangnan. Kaya nga ni, sa pasabong kan Espiritu Santo, nakasabi si Isabel, Elizabeth speaks of some of the most beautiful words in Scripture. She says, "Who am I that the mother of my Lord should come to me?" Sisay ako tanganing pagsungkoon kan ina kan sa kuyang paraligtas. Here, we see the unique bond between Mary and Elizabeth. One is a young virgin carrying the Messiah, the other, an elderly woman bearing the last prophet, John the Baptist. Ang tunay na pagkamuot, nagpupursigi, nagpapahiling nin esfuerzo. Love, when it reaches out, even when it is inconvenient, is true love. Aram tang totoo ang pagkamuot, kung namumuot man giraray minsan sa tahaw nin kapagalan asin kasakitan. Halimbawa, ang sarong ama na hali sa trabaho, dawa maghapon siyang pagal, makikikawat man giraray sa sadit niyang aki na naghahalat sa iya dahil namumuot siya sa aki niya. Ang sarong tawong nangangaipon nin tabang dahil narautan nin sakayan, susundoon kan amigo niya dahil namumuot ang amigo niya sa iya. Ang sarong dayupot na Katoliko, maski malipot ang panahon, mauran-uran, masiram ko tang maghurihigda, madigdi, tamasimbang gabi, dahil namumuot siya ki Jesus. Asin dahil inot pong namuot ang mahal na Diyos sa sato, nagdigdi siya sa kinaban, tanganing magin arog sato, magin tawo asin paraligtas, dahil namumuot ang tawo, namumuot ang Diyos sa katawuhan. Salamat sa pag-opo ni Birhen Maria. Who are we that the mother of our Lord should come to me, come to us? In spite of our sinfulness and our limitations, who are we that our Lord should come to dwell among us? Yet God, in order to teach us what true love is, He reaches out to us. Indeed, we are God's beloved. Mga tugang madalaw po si Jesus sa satuya, ngunyan na Pasko. Sa pagdalaw niya ngunyan na kapaskuhan, lugod kitaman, maglukso ang puso sa kaugmahan. Asinsiring na dinara ni Maria si Kristo sa harong kan mag-agom na Zacarias asin Isabel, kitaman po lugod, darahon taman si Kristo sa satuyang kapwa,
in love, in service. Lugod mamatian man po kan sa tuyang kapwa, ining parehong kaugmahan na nakakapalukso nin puso. Dalawon tamanan sa tuyang kapwa sa paagi kan pagkamuot asin paglingkod. Ipresentar ta sa mahal na Diyos ang satuyang mga kahagadan, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Hinanyugaan sa mong pamibi. Ang simbahan magtao pirmi kan pangangaipo pastoral para sa gabos na tawo na nagbabaklay sa kinaban. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Naan mensahe kan Pasko, makapag-inspirar sa gabos na hanapon ang tunay na katuninongan asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Ipamibi niya to itong mga tugang niya to na nasa kahorasaan. Mamatean man lugod ninda ang pagkamuot kan Diyos sa paagi kan pagkamuot kan sa indang kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Kita gabos na nagkakatiripon digdingon yan, nasa satong pag-andam sa Pasko kan pagkamundag, magtao sa to nin bagong buhay, kaiba si Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Girumdumunta an hinahagad tang grasya ngunyan na nobena, asin girumdumunan mga tawong ipinangakong ipagpapangadji. O Diyos, samuyang Ama, siring kay Maria, sa mong tinatao ang bilog ming puso asin kalag sa imo. Ika na uya spirmi sa mo, mamatian man lugod niya mo ang mga kasimbagan kan sa mong mga pamibi. Inihinahagad mi, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami, kan mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod ka ining espiritu na sa kabagsikan niya, nagpano kan sinapupunan ni Santa Maria, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas san mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na dani asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa sinapupunan kan inang birhen sa daimasabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaiba kan Angeles sa Sin Santos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, ta iniyan sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong dumakagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girong dumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Juan Bautista, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan sa tuyang Mesiyas. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uyas si Yesu Kristo, aki ni Birhen Maria, aki nin Diyos. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panugakan daing sagkod na pagtubos, na kun guraano naghaharanian aldaw kan nakakaligtas na piyesta. Siring man kaludok na nagtatalubo kami sa maninigong pagselebrar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po. Matukaw po para sa mga announcement. Magkakaigwa po kita nin ikadawang kolekta para po ini sa tada. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,773 pesos, 773 and 20 pesos, asin 20 centavos. Ang nakolekta po sa siring na oras na misa, iyo po, nag-abot po sa 2,374 pesos. Para sa maawot po maging Aguinaldo Mass sponsor sa Misa de Aguinaldo, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kaining aktibidad para po sa ongoing renovation kan simbahan. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asin nagpuon po ang Misa de Aguinaldo kan Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, nagpuon po kan Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Sa Domingo, Disyembre 22, sa aga, iyo ang pagdistribuer sa mga aki na beneficiaryo kan Angel Tree Program sa oras na alas 10:30 nin pagkaaga, pakatapos mismo kan misa na alas 9:30 nin pagkaaga. Para po sa mga donors na maot mag-atender kan distribution, magpasiring na lang po digdi sa satuyang parokya. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa parish office. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous po na nagtaonin 50,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, duwang anonymous na tig 700 pesos, duwang anonymous na tig 500 pesos, asin Jowaima Sans 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Dahil Domingo po ang liturhiya ngunyan, buot ko pong i-anunsyo ang schedule kan mga misa sa Christmas Day. Ang susunod dun ta pong schedule on December 25, iyo po ang schedule na pan Domingo except the first Mass which is 6:30. Buot sabihon, on Christmas Day, December 25, ang misa po mapuon 8 o'clock, 9:30. Sa hapon po, 1:45, 3 o'clock, 4:30, as in 6 o'clock. Sunday schedule po except for the first Mass. Matindog po kita. Awitan taan sa tuyang mahal na Birhen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, espes nostra salve, ad te clamamus, exules Filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo
Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Undini efficiamur missionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum filii tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Birhen Maria, bendisyonan lugod kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, darahon an kaugmahan ni Kristo sa kapwa. Salamat sa Diyos.